Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali lagi bisa melanjutkan kajian kitab Fathul Qarib dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita memasuki tentang pembahasan fardu tayamum. Maka kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa faraiduhu arba'atu asya'a ahaduha an-niyyatu wa fi ba'dhi nusakhil matni arba'u khisalin niyyatul fardhi fa inna wa al-mutayammimu al-fardha wan nafla istabaha huma awil fardha faqat istabaha ma'ahu an-nafla was salatal janazati aidan awin nafla faqad lam yastabih ma'ahu al-fardha wa kadza law nawa as-salata wa yajibu qarnu niyati tayammumi binaqli turabi lil wajhi wal yadain wastidamatu hadhihi niyyati ila mashi syai'in minal wajhi walau ahdasa ba'da naqli turabi lam yamsah bidzalika turabi bal yanqulu ghairahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraiduhu arba'atu asya'a. Dan bermula fardunya tayamum itu 4 perkara. Fardu tayamum ada 4 macam, 4 perkara. Ahaduha, yang pertama atau salah satunya daripada fardu tayamum, an-niyatu, yaitu niat. Wa fi ba'dhi nusakhil matani, dan sebut dalam sebahagian niskhah matan ibarahnya dengan arba'u khisalin, diganti dengan arba'atu asya'a. Arba'u khisalin niyatul fardhi. Jadi di sini dalam niskhah ini ahaduha an-niyatu, dalam niskhah yang lain niyatul arba'u khisalin niyatul fardhi. Fa inna wal mutayammimu al-fardha wan nafla istabaha huma. Maka jika berniat oleh si mutayammim, orang yang bertayamum akan fardu, dia berniat tayamum itu sebagai fardu. Wan nafla, dan juga berniat sebagai sunnah. Dia niat bertayamum sebagai fardu dan sunnah secara bersamaan. Istabahahuma, niscaya membolehkan ia niat tersebut akan keduanya. Jadi boleh dia dengan tayamum itu boleh melaksanakan salat fardu dan juga salat sunnah. Awil fardha faqat, ataupun dia hanya berniat sebagai fardu saja ketika bertayamum. Istabaha ma'ahu an-nafla wa salatal janazati aidan. Jadi kalau dia hanya berniat fardu saja, itu dengan tayamum itu dia bisa membolehkan melaksanakan salat sunnah dan juga salat jenazah. Itu niat yang kedua. Niat yang ketiga, awin nafla faqat, ataupun dia hanya berniat tayamum sebagai sunnah. Sunnah saja. Itu bagaimana? Lam yastabih ma'ahu al-fardha, niscaya tidak boleh beserta tayamum tersebut oleh fardu. Jadi dengan tayamum yang dia niatkan sebagai sunnah, tidak boleh dia melaksanakan fardu, hanya boleh melaksanakan sunnah. Wa kaza law nawa as-salata, dan seperti demikian juga jikalau si mutayammim itu berniat ia akan salat. Dia itlaq, dia hanya berniat tayamum untuk salat. Itu niat seperti itu juga sama seperti dia hanya berniat sunnah saja, an-nafla faqat. Wa yajibu qarnun niyyati tayammumi binaqli turabi lil wajhi wal yadain. Dan wajiblah menyertai
menciptakan niat tayamum binaqlit turabi, dengan memindahkan tanah kepada wajah dan kedua tangan. Jadi niat tayamum itu wajib disertai oleh si mutayammim ketika dia memindahkan tanah kepada wajah dan kepada dua tangan. Wastidamatu hadhihi niyati ila mashi syai'in minal wajhi, dan mengekalkan ini niat itu tetap dawam, tetap kekal niat tersebut hingga ia menyapu sesuatu daripada wajah. Walau ahdasa ba'da naqlit turab lam yamsah bidzalika turabi bal yanqulu ghairahu. Dan jikalau berhadas si mutayammim tadi ba'da naqlit turabi, setelah memindahkan tanah, ketika dia memindahkan tanah belum sampai kepada wajah misalnya, ternyata dia telah berhadas, itu tidak boleh dengan tanah tersebut dia menyapu, akan tetapi yang qulu ghairahu, hendaklah dia mengambil atau memindahkan tanah yang lainnya. Tanah yang tadi itu, yang ketika dia sedang memindahkan kepada wajah terjadi hadas, maka tanah itu tidak lagi sah untuk dipakai sebagai tayammum. Kemudian yang kedua dan yang ketiga, wasani wassalisu mashul wajhi wa mashul yadaini ma'al mirfaqain. Dan bermula yang kedua dan yang ketiga daripada fardu tayamum, yaitu menyapu wajah dan menyapu kedua tangan hingga bersamaan kepada dua siku. Wa fi ba'dhi nusakhil matni ilal mirfaqaini. Dalam sebahagian niskhah matan ditulis atau diibarah dengan ilal mirfaqaini, bukan dengan ma'al mirfaqaini. Wa yakunu mashuhuma bidarbataini, dan adalah menyapu keduanya tangan itu dengan cara dua pukulan, bidarbataini, dengan cara dua pukulan, memukulkan kedua telapak tangan kepada tanah. Walau wada'a yadahu ala turabin na'imin fa'aliqa biha turabun min ghairi darbin kafa. Dan jikalau meletak ia akan tangannya di atas tanah, maka melekat tanah tersebut, melekat kepada kedua tangannya, tanah tersebut daripada ketiadaan memukul, niscaya memadai. Seandainya diletakkan saja tangan di atas tanah tanpa dipukul, ternyata tanah itu melengket kepada tangannya, maka itu sudah memada. Kemudian yang keempat, warrabi'u at-tartibu, dan bermula yang keempat adalah tertib. Fardu tayammum yang keempat tertib. Fayajibu taqdimu mashil wajhi ala mashil yadaini, maka wajiblah mendahulukan menyapu wajah daripada menyapu kedua tangan. Sawa'un tayammama an hadasin asghar au akbar. Bersamaan ia bertayamum daripada hadas yang kecil maupun hadas yang besar, itu tetap wajib fardunya, yaitu fardu yang keempat wajib dia secara tertib. Walau tarakat tertiba lam yasihha, dan jikalau meninggalkan ia akan tertib dalam bertayamum, niscaya tayamumnya tidak sah. Wa amma akhzul turabi lil wajhi wal yadaini fala yustaratu fihi tertibun.
Dan adapun mengambil tanah kepada wajah dan dua tangan, maka tidak disyaratkan pada pengambilan tanah tersebut akan tertib. Jadi dalam rangka mengambil tanah itu tidak disyaratkan secara tertib. Yang tertib apa? Yang tertib tadi mendahulukan menyapu wajah daripada menyapu dua tangan. Falau daraba biyadihi daf'atan ala turabin wa masaha biyaminihi wajhahu wa biyasarihi yaminahu jaza. Maka jikalau memukul ia dengan tangannya dengan sekali pukulan ke atas tanah, dan dia menyapu dengan tangan kanannya menyapu wajah dan dengan tangan kirinya menyapu tangan kanan. Niscaya boleh dilaksanakan secara demikian. Kemudian nanti ditambah satu pukulan lagi untuk menyapu tangan yang kiri. Jadi sekian pembahasan kita pada kesempatan yang berbahagia ini. Mudah-mudahan dapat dimengerti, dan apabila ada kekeliruan mohon ditegur atau di komen di kolom komentar. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.